gonganagar elakawa jang bank uklawa Tripura Gramin Bank uklawa kuaim phangwa Jisu Kristo ni photo ding ke bai khokmi Jisu Kristo nai de ekdom Jisu Kristo no flo no chongni je pha phai lai phemi Kaitor kathangni mukhangno buphango nugide manno nokhasakani sumuyo bono nugide manno eba mungsasik maniyo boni mukhangno nugide manno haidi kathar elambago tamosa naileyano subrayung hai khorok saphano kathar kurui bohai khorok saphano kurui chini kaitor hai katri ui mannai khorok sabo kurui singoro nugo chini subrayung kaitor ongkha kathar bohai kathar kukni kathar kugo khorok saphano kurui to botong lak thangibo manglak ni sawo tamni hinba sini kai torong kha khorok sase bono kosol ono khao o hatolao tui sakao kebu khorok sapon kuri bohai katri mannai khorok sapon kuri hini sawo bo sibino sino sumchukni yakni phiogi mannai Jeremia 10 ni soyo tamosa o subayung ning haile te kebu kuri ning bisikse kotor te ni mung ongkha kotor te phan ganang sini subrayung hai kai tor kebo phan kurui khorok sapan kuri hini sawo bobai mungsasik manino bufangno borokno mungsasik je kuno nokhasakani je kuno manino suise manya kai torongkha perfect bono kosol kebo phan kuri ning bisik se kotor ni sawo kai torongkha belai khe kotor bisik kotor prithibiyo kuno phita kurui kai tor bisik tor mabri manani mungsapano machine samdaya kho kai tor bisik tor lok sai manani kai tuni mung ongkha kotor ebo phan ganang keplai sakai tor ni sawo lai thangma kasam samurokno muito khlaidi tamni hinke angno kaitor ano karite khorok saphano kurui angno kaitor te angno sonnai te kuri hini sawo lai thangjak joto manai kaitor thani peheljak ni sawo bo joto saimano joto siwo boskango tamongna thangui tong bo joto saimano ni sawo tamni hinba bo ongkha kaitor bono sonnai khorok saphano kuri hini sawo bobai sujaknai mungsa mani phano kuri hini sawo bisik ke serious ni kaitor bisik ke kathar sini kaitor sungsani mungsa takjak matai bai sungsani mungsa bufang bai sungsani mungsa mal mata bai mungsa bai phano suise manya kaitor ongkha kathar te khoroksa unique ni sawo kaitor sunai hingkake sing kaitor baino ma sunai kaitor hai kosol kebo kuri ni bagai kaitor bo nijini mumbai simino sumai matango tamni hinba bono kosol te kebo kuri ni bagai Aizia susolis ni sobisa tamosa nono phiok naisa te bohok bising ni simi nono sak mangri nai subrayung ahai hini sawo ang subrayung se omborokno bebakno snamo ang saisung susukno nokhano te hano pehelkha sabo ang bai tongba oro bible srai seke sawo o nokha hayung sungsar ganangai jotto snamjak mani kaito sakphang saisung snamo hini sawo te kubun matai rono logi tuya sungsani gyan ganang buddhi ganano logi tuya bo kaitor saisung snamo hini sawo bono phiok naisa sini mangno amani bohok bisingo snam naisa bo simino saisung ni sawo bo bebak snamkha saisung no snamka ni sawo bo khorok sa kaitor te kebo phan kuri lamri mani bisni saini simi paso tamo sijak tong naile phiwano norok sakni bagai nokhasakani mungsasukno kosolkhe eba hasakani eba khe tui bisingni mungsasukno kosolkhe mangta takdi norok aborno ta khulundi phia tabota mondi singwan chugui paide mankha kaitor tamo sanani nai onokha sakani ha sakani eba tui bisingni mungsasukno bono kosolke ta snamdi aboni kok mangongkha omahai bono kosol kebo phano ongui manya ongsuk manya jasuk phano at khane kaham phaidi bono kosol kebo phano snam manya jasuk phano bokrok thepawi wansukdi bono kosol kebo phano snamui manya kaitor se ta khaidi ta snamdi hino hinke bobo sungsani onokhani ha tolani tui bisingni mungsaksuno kosolke nude nukjakno ebakhe nokha sakao buphango malmatani bosago boni image no phunugide rino iko hi
obono khulungdi hinai abo ongi semanya kaitor sini ereng ya bo takjak wan sugjak matani bisingo tonya bo total kaitor ya ono toising ereng bo khlaimanya abono mansugui saimansugdi kaitono kosol kebo phano khoroksa phano kurui photo buya takjak buya buphango boni image buya Paul jefrugo Christonugo boni singsasa salni seleche singkugo nugi semanya kaitor bisi kathar wansugui de paimankha abono tui Paul salsabode saka Jisuni makhangno srai ke phunukdi hinai ihi saya Bible Jisuni makhangno tui kisapano sijak kusekrei tamni bagi saideman kaitorong kha kathar sini kaitor musungkhe sungsani jotto slai naithogungui phunugui mankhamo sini kaitor musungkhake sungsani jotto dami moni mukta basago thebai buino attraction khlaiman khamo aipono Jisu Kristo boni mukhang bai boni basago moni mukta thebajak bai rangsak bai buino attraction khlaiya boni mukhangno Bible details ri kalangya tamni bagi himale borok boni mukhangno details ri kalang khangke mang tagi snam khamo photo tagi snam khamo kaito samani kokno saknang yangui thangkamo aboni bagino kaito saimano borok boni mukhangno snamui boni mukhangno thepabui photo snamui khulumui tongbaina hini kaitor ereng ya haidi sawo dop turinno tui kisa saima layano bakha sawo ibose Jisuni soi mukhang hinai 1354 BC puila laibumao sawo dop turini kok kasai phayo Franso aboni yagulo 1389 BC France ni Troyes Bishop Pierre da Arkis bonaro sobikha abo khoroksa silpise snamo hinai abo soi Jisuni mangkhorni rigya hinai saimankha haipono bo abono turisokni bagui income ni bagui nargei tonikha paithago pop abono Jisuni soi mangkhorni lilonni rigya hinai saklai dikha aboni yagulo o rigno Italy ni Rasporibar ni yago phali rohorjakha o rig turino sogayasini sakang 1532 abo kisa horbai khamkha 600 BC sakangno Pope Clement abo fekse hinai saklai phano abono tui kwbangma borok kwbangma bigyani rok research khlainai kwbangma janija kogrok slaikha 1997 o rigno bulletproof glass nargei tonikha aboni bagai khajani poito khlainirok emotional ongui kaitini ukrogo ta thangdi soi kubui hinmani abo tamo saimansukdi haino poitono helengta khlaidi soi kubuyo basawi tongdi ahaino lamata kordi kaito norok jotono soi kubuyo khe basawi tongna bagui phandi thung subathung amen